Wel, prynhawn da bawb, croeso i ddigwyddiad lansio e-tholiad. Dyma gyfle i rannu gwybodaeth gyda chi athrawon, i chi gael syniad o'r hyn fydd yn digwydd ar foriau Gwener mis Mai. Fi'n cael y pleser o gwmni Ann Williams, swyddog addysg ac ymgysylltu â phobl ifanc, Senedd Cymru. Croeso Ann, a diolch am ymuno gyda ni ar gyfer lansio sesiynau cyffroes e-tholiad. Nawr te, fwrwn ni mlaen. Felly dyma'r nodau ac amcanion am y sesiwn hon, trosolwg o'r rhaglen, y sesiynau, rhannu gwybodaeth a chyfle i ofyn unrhyw gwestiynau. Nawr te, mae'r sesiynau yma yn plethu dwy elfen o ddysgeg, dysgu cydamserol o bell gyda sesiynau byw, e-sgol a Senedd Cymru wrth gwrs, a wedyn dysgu anghydamserol o bell, sef yr heriau, y taflenni ac yn y blaen. Mae'r meic a'r camrau i ffwrdd yn ystod y sesiynau, ond rhyngweithiol gyda'r elfennau eraill. Maent hefyd i ffwrdd yn ystod y sesiwn hon, felly os oes gyda chi unrhyw gwestiwn, holwch nhw yn y chat ac fe ddown ni atyn nhw ar ddiwedd y sesiwn. Sesiwn Richards ydw i a fi'n gweithio i e-sgol ac yn cydweithio ar y sesiynau arbennig yma. Nawr te. Dyma drosolwg o'r sesiynau. Y digwyddiad lansio wrth gwrs yn ni ynddi ar hyn o bryd a wedyn y 4 sesiwn ar ddyddiau Gwener y mis Mai gan ddechrau ar ail o Fai a'r sesiynau Cymraeg am 8:45 y bore. Bydd y trydydd a'r bedwaredd sesiwn yn ddwyieithog. Bydd sesiwn 1 a 2 yn rhannu cynnwys a gwybodaeth, cwis Cahoot wrth gwrs a her, ac wedyn sesiwn 3 a 4 byddwn ni'n cael cwmni aelodau seneddol, ateb cwestiynau sydd wedi cael ei rannu ar Padlet gyda'r dysgwyr a thrafod eitemau penodol. Sa'n mynd mewn i fanylder nawr achos bydd Ann yn mynd trwy cynnwys y sesiynau yn fwy manwl gyda chi yn ystod y sesiynau yma. Felly, rôl e-sgol a rôl yr athro yn y sesiynau e-tholiad yma. Byddwn ni fel e-sgol yn sicrhau mynediad at adnoddau erbyn amser cino ar ddydd Mawrth cyn y sesiwn, felly enghraifft ar y 9:20 o Ebrill cyn y sesiwn cyntaf ar yr ail o Fai. Bydd popeth yn cael ei gyfeirio atoch chi ar eich cyfeiriad hwb, ond wrth gwrs cysylltwch â ni os ydych chi am i ni ddefnyddio unrhyw gyfeiriad e-bost arall. Byddwn ni'n creu, yn hwyluso ac yn recordio'r sesiynau. Byddwn ni ar gael wrth gwrs unrhyw bryd i ateb cwestiynau technolegol. Byddwn ni'n sicrhau mynediad at feddalwedd addasg fel Cahoot wrth gwrs, Menti a Padlet. A mae hi wedi creu tîm fel man caelolog lle bydd yr holl ddogfennau ac wrth gwrs byddwn ni'n defnyddio e-bost hefyd. Felly o ran chi fel yr athrawon, sy'n rhaid chi gwblhau popeth mwyn elwa o'r sesiynau yma. Mae lan i chi faint o ymrwymiad chi'n rhoi. Y mwyaf y gorau wrth gwrs. Gwnewch ddefnydd o'r dogfennau mewn ffordd sy'n gweithio i chi. Sicrhewch bod dyfeisiau clyfar ar gael wrth gwrs i ymuno mewn yn y cwis Cahoot, yn y Menti a'r Padlet, a chofiwch mai eich cyfrifoldeb chi yw diogelu. Felly dyna ni wrtha i, fe wna i dysglwyddo chi nawr i Ann ar gyfer cynnwys y sesiynau. Diolch Ann. Diolch yn fawr iawn a diolch am y croeso a diolch i chi athrawon sydd wedi ymuno ar ddiwedd pnawn heddiw. Mae'n gyffrous iawn, da ni wrth yn bod ni'n cydweithio hefo e-sgol. Bod y Senedd tu nôl i mi, os da chi'n gweld fi wrth i'n sgwrsio, swyddog allgymorth ydw i, wedi'n lleoli yng Ngogledd Cymru, felly'n rôl i ydy mynd allan i ysgolion. Dwi'n siŵr bod llawer yna chi'n ymwybodol, falle bod gennym ni gwasanaeth allgymorth, ond hefyd bod o'n
bosib trefnu ymweliadau i ysgolion i'r Senedd hefyd. Ond mae hwn yn bartneriaeth da ni'n edrych ymlaen ato fo'n arwain ni, felly mestyn allan a rhannu lot o'n adnodda gyda chi. Felly, awn ni mlaen felly a sôn am yr sesiynau cyntaf sydd gyda ni, lle mi fydda ni yn edrych ar i ddechrau rhoi cyflwyniad i waith y Senedd, bod pobl ifanc yn eich dosbarth chi yn gyfarwydd efo be mae'r Senedd yn edrych fel, siambr y Senedd, a dod yn gyfarwydd efo be mae'r Senedd yn ei drafod, pa bynciau sy'n cael ei trafod yna, y ffaith bod ni yn gallu deddfu, a mi fydda i'n rhannu bach o adnoddau efo chi ar ôl y sesiwn, gwahanol dasgau fel bod disgyblion yn gallu meddwl am ddeddfau i hunan. Ac ar ddiwedd y sesiwn hwnnw, mi fydda ni wedyn yn edrych ar y ffaith bod gyda ni aelodau'r Senedd, bod nhw yn cynrychioli ni yn lais i ni yng Nghaerdydd a'r math o benderfyniadau sydd yn digwydd yna sy'n effeithio'n bywydau dydd i ddydd. A fel mae Siwan di sôn ar ddiwedd y sesiwn yn draddodiad e-sgol, mi fydd gyda ni gwis Cahoot. O wedyn, ar y sleid nesaf mi wnewch chi weld ni am rannu chydig bach o adnoddau hefo chi ar gyfer pob un o'r sesiynau. Felly mae hwn jyst chydig bach o flas i chi. Mae gennym ni amrywiaeth o dasgau. Mae gennym ni dasgau i ymwneud efo iaith, disgrifio'r Senedd, tasgeirfa, meddwl am ddeddf i'r Senedd, adolygiad bach o be mae'r Senedd yn gyfrifol amdanyn nhw. Mae gennym ni beth wmbrath o wahanol adnoddau fel tîm. Felly mi fydda ni yn rhannu rei o'r adnoddau yna hefo chi. Mae fyny chi'n gyfan gwbl, gewch chi jyst ymuno yn yr cyflwyniad ar gychwyn y dydd ac yn ystod yr 4 wythnos. Os ydych chi eisiau gwneud rhagor o waith, mi fydd na rei tasgau fydda i'n awgrymu. Mae hein yn ddilyniant neis i'r sesiwn da ni'n ei wneud, a mae gennym ni tasgau pellach. Felly gewch chi wneud gymaint neu gynlliad ydych chi eisiau o ran yr tasgau dilyniant, ond dwi'n gobeithio fyddwch chi yn gweld yr adnoddau yma werth i chi ar lawr y dosbarth. Wedyn, allwn ni fynd mlaen i edrych ar yr ail sesiwn, felly fydda ni wedi cyflwyno bod gyda ni Senedd, da ni'n mynd i edrych yn fwy manwl wedyn, wrth gwrs, e-tholiad ydy teitl y sesiynau, felly fydda ni'n edrych mwy ar rôl aelod o'r Senedd, y ffaith bod nhw'n cael ei ethol, fydda ni'n cyflwyno'r syniad o bod nhw'n aelod o bleidiau, be di manifesto, sut ydym ni'n pleidleisio, mi fydda i'n tynnu chydig bach o gyffelybiaeth efo yr hyn sy'n digwydd yn yr ysgol, efo'r cyngor ysgol, felly bod nhw'n gallu gweld bod penderfyniadau, bod chi'n ethol bobl i'ch cynrychioli. A fel dwi'n dweud, cyflwyno ambell i derm fel y ffaith bod gennym ni manifesto, be yn union ydy hynny, a mi fydda ni'n edrych wedyn ar, wel, be di canlyniad yr etholiad dwytha a'r ffaith bod gennym ni lywydd a bod gennym ni brif weinidog Cymru, pwy ydy'r pobl yma a sut mae trafodaeth yn digwydd yn siambr y Senedd. Mae gennym ni becyn o adnoddau ffug etholiad i rannu efo chi. Dros y blynyddoedd dwi wedi cynnal gwahanol ffug etholiadau hefo ysgolion. Wedyn mae'r hein yn adnoddau dwi wedi bod yn defnyddio, ond dwi wastad wedi teimlo, os dwi'n mynd mewn a neu sesiwn awr, mae yna gymaint mwy o botensial. Eto, fel o'n i'n sôn, mae gwbl i fyny i chi. Does dim rhaid chi gynnal ffug etholiad yn y dosbarth. Gewch chi wneud un defnyddio'r adnoddau i wneud un byr, neu allwch chi wneud gymaint ydych chi eisiau cael y plant i wneud cyflwyno PowerPoint. Mae yna set o canllawiau, syniadau, mae yna pwynt pŵer i chi ddefnyddio i gyflwyno'r dasg. Felly, bob dim gobeithio wneud cynnal ffug etholiad mor hwyliog i'r disgyblion, ond mor hawdd a phosib i chi. Mae yna bapurau pleidleisio, bob dim fyddwch chi angen yn cael ei rannu efo chi. Fel o'n i'n dweud, does am rheidrwydd, maen nhw yna i chi defnyddio. Ac o'n profiad maen nhw wedi bod yn weithgaredda am y plant wir yn ei mwynhau, yn gweithio mewn grwpiau, creu pleidiau, ac yn cael lot o hyder bod nhw'n sefyll fyny ac yn siarad am yr hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Mae yna elfen gref iawn o drafod, gwaith iaith, ond hefyd dinasyddiaeth sydd yn gyfle gwych iddyn nhw drafod be maen nhw'n weld fel dyfodol Cymru. A wedyn, yn gyffroes iawn ar gyfer y trydydd sesiwn, mae gennym ni banel o aelodau'r Senedd. Da ni'n ffodus iawn, mae gennym ni banel yn cynrychioli y gwahanol bleidiau fewn yr Senedd yn ystod
yr wythnos flaenorol, pan ydych chi wedi gwneud y ffug etholiad o bosib, neu fydden nhw wedi cael cyfle i weld sut mae aelodau'n cael ei ethol yn y sesiwn ar y bore dydd Gwener. Dwi'n siŵr fe gen y disgyblion llawer o gwestiynau, boed hynny ynglyn â yr aelodau Senedd eu hunan, pam oedden nhw eisiau bod yn aelodau, neu ynglyn â'u dyheadau nhw ynglyn â dyfodol Cymru a syniadau'r pobl ifanc bod yn cyfle iddyn nhw drafod heini hefo panel o aelodau. Felly fydd hwnnw yn brofiad cyffrous iawn. Mi fyddach chi'n cael gwybodaeth o flaen llaw o ran yr amseru. Mi fydd angen i chi, os oes gennych chi ddisgyblion sydd eisiau gofyn cwestiynau, fydd angen gwneud recordiad a mi fydd angen gyrru hwnnw o flaen llaw. Mi fydd e-sgol yn rhannu'r cyfarwyddiadau yna i gyd gyda chi. Ar ddiwedd y sesiwn wedyn, mi fyddan ni yn sôn, wel, mae yna 3 maes fyddwn ni yn hoffi bod eich disgyblion yn ystyried ac yn meddwl amdanyn nhw. Maen nhw'r un meysydd sydd yn yr adnoddau ffug etholiad, sef edrych ar addysg neu ysgolion yng Nghymru, yr amgylchedd a iechyd yng Nghymru. A felly, eich bod chi fel dosbarth yn gallu meddwl am ffocysu ar un o'r pynciau yna a meddwl beth tasach chi yn y Senedd, beth fysach chi'n cyflwyno fel syniad i wella'r sefyllfa yn y meysydd yma. Lle mae syniadau gen y disgyblion sut i wneud ni yn genedl fwy iach, neu nhw sy'n yr ysgol o ddydd i ddydd, beth sydd angen mwyn datblygu'n ysgolion ni am y gorau. Felly dewis un o'r meysydd yna, mi fydd angen ethol un person i gyflwyno syniadau'r dosbarth yn y sesiwn ola un yna. A mi fydd angen darparu recordiad eto, mi fydd e-sgol yn cysylltu ac yn rhoi y manylion o'n union pryd, faint o hir ac yn y blaen. Ond hyd yn oed petai chi'n teimlo falle bod chi ddim am gymryd rhan, bod chi ddim am ddarparu fideo, mae dal cyfle gwych chi fod yn gwylio'r sesiwn ola yna i gael clywed beth yw'r syniadau gan ysgolion gwahanol, a fel mae e-sgol mor wych am gwneud y sesiynau'n rhyngweithiol. Mae yna sôn am menti a cyfleon i roed barn fel mae'r syniadau yn cael eu codi. Felly mae yna amrywiaeth eang o dasga, cyfleoedd yn ystod yr 4 bore dydd Gwener yn ystod y tymor nesaf, ac fel dwi wedi dweud, mae yna ddigon o adnoddau i'ch cefnogi chi os ydych chi'n dymuno gwneud gwaith ychwanegol, ond hefyd os ydych chi jyst eisiau ymuno fo ni ar y boreau dydd Gwener hynny, mae hynny'n iawn hefyd. Mae fyny chi'n llwyr sut mae'n ffitio mewn efo'ch amserlen a'ch syniadau chi dros y tymor nesaf, gymaint ydych chi eisiau ymuno i fyny chi'n llwyr. Ond dyna ni, dwi'n meddwl bod yna drosolwg yn fan'na, da ni wedi mynd dros y 4 wythnos yn fan yna. Dwi'n mynd siŵr iawn, Siwan, os yna rhywbeth dwi wedi anghofio sôn amdano fo'n fan'na. Dwi'n credu iawn, oedd hwnna'n grêt. Os oes unrhyw gwestiwn gyda unrhyw un o'r ysgolion, cofiwch roi fe yn y chat neu danfonwch e-bost ato ni, mae hwnna ddim problem. Pidwch poeni os na chi'n cofio popeth, achos wrth gwrs byddwn ni yn mynd dros popeth ym mhob sesiwn yn dyfan i sicrhau bod pawb yn deall lle ni arni, ond cyfleoedd cyffrous iawn i fod yn rhan o'r sesiynau yma a dod i wybod mwy am etholiadau a Senedd Cymru wrth gwrs. Felly, cofiwch roi eich cwestiynau os oes gyda chi unrhyw beth i ofyn yn y chat. Heblaw hynny, diolch yn fawr, diolch Ann am ymuno â ni. Diolch yn fawr Siwan a diolch i chi athrawon. Dwi'n gwybod mae wedi bod yn ddiwrnod prysur yn yr ysgol heddiw, felly diolch am ymuno'r ddiwrnod pnawn fel hyn hefyd. A welwn ni chi yn y sesiwn cyntaf ar yr ail o Fai. Diolch yn fawr.